Пу наада ирткен табығларда Асхыс аймааның пазы полыбызар кӧңнін сигіс кізі искірген полған. Че табығҷыларның 48 азыра проценті ӱннерін Абрек Челтыгмашевтің ӱчӱн пирібіскен. Чалтырама чидіг. Аймахтың табығ комиссиязының кнезі Зоя Покачакова Абрек Челтыгмашевке Асхыс аймааның пазы полчатхан киречі пічікті читірді. Абрек Васильевич чир суғҷыларының киртізіне турыстығ поларға тіп сӧс пирген. Хакас Республиканың пазы Валентин Коновалов алғыстас чооғында таныхтаан. Асхыс аймаа социальнай объекттер пӱдірерінде муниципалитеттер аразында иң пастағылар санында. Ол национальнай проекттерні чуртасха кирерінде ідӧк уғаа ӧткін араласча. Алғыстас сӧстерінең ідӧк Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашев айланған. Кӧп ниме иділген, че тоғыс анаң даа кӧп, теен ол. Ӧӧн хайығ аал хонина салыларға кирек. Чонға тоғыс ползын, чирлер эн турғызыннар. Мынаң мындар тоғыс хайдағ кӧстегнең парарын аймах пазы табығ алнындағы программазында кӧр салған. И прай сурығлар хайдағ пиргеннер, кем чуртапча, значит, пістің сельский советы, городской советтерде. Паза пасха хайдағ-да идея, предложение хайдағ паралар, я, ол прай чазыбызар пу программаға. И анда ответственные периоды, и піс ол тоғысты апарыбыс 5 чыл аразында. Асхыс аймаанҷа тимір чолның илееде улуғ кизегі парча. Анда кӧп кізі тоғынча. РЖД-ның ӧӧн директорының орынҷызы Виктор Зимин Асхыс чиріндегі тимір чол инфраструктуразын тилідеріне 37 миллиард салковай позыдылар паза ікі алай ба ӱс социальнай объект пӱдірілер тіп искірген. Асхыс аймааның пазын танығлығ кӱннең алғыстирға хонҷых Тыва Республиканың делегациязы кил парған. Анаң устаан Хызыл городтың пазы Керим Саган-оол. Хонҷыхтарнаң удур-тӧдір ӱгренҷең ниме кӧп, теен ол. Пу кӱнде Хакас Республиканың Ӧӧркі Чӧбінде Асхыс аймааның тӧрт депутат тоғынча. Олар аймах пазынаң мынаң мындар ідӧк чӧптіг тоғынарларына ізенчелер. Абрек Васильевичтең чахсы пілізіп тоғынчабыс. Пірее кирек полза, піс андар айланчабыс. Алай пістің законодательный инициатива кирек полза, ол пісер айланча. Аннаңар хандыра палғалыс тоғынчабыс. Сағынчам, іди мынаң андар іди тоғынзабыс, чахсы ниме кӧп идібіс. Абрек Челтыгмашев Асхыс аймааның пазына тӧртінҷі хати табылды. Пу аның халғанҷы инаугурациязы. 5 чыл пазынаң ол паза табығларға парбаспын тіп чарлады.